yeter. Bak Dortmund'u yendi. Fikstürü gelsin ekrana. Dortmund'u yendi diyelim. İlk Dortmund'da içeride başlıyor. Yendi. Gitti Ajax'a yenildi. Sıkıntı yok. Evet. İçeride Sporting'i yendi. 3 puan. 6 puan. 6 yaptı. Geldi buraya. Deplasmanda. Gitti Sporting'e. Sporting'i yendi. 9. 9 yaptı değil mi? Hı hı. İçeride Ajax'la berabere kaldı. 10. 10. Dortmund Beşiktaş'ı yendi. Hiç sıkıntı yok. 10 puana çıkarsın. En kötü ikinci olur diyorsun. En kötü iki olursun. Ben mi demişim onu? Siz dediniz abi. Ha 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 ha